Na nzonzolo ya yandi, diambu ya ntete yina basikaka vandaka nani? Beno kubasisa Mokoko na boloko. Beno kubasisa Okombi na boloko. Beno kubasisa Dabira na boloko. Bayina ke banani? Bana ya bawu, banani? Bamboshi. La libération de tous les prisonniers politiques. Nous exigeons la libération du général Jean-Marie Michel Mokoko. Nous exigeons la libération du ministre André Okombi Salissa. Nous exigeons la libération du prêtre Mpinga. Nous exigeons la libération de Alexandre, l'homme qui défend les droits de l'homme. Bawu ke na sadila kaka bawu, bantu ya bawu ntete, ba ke na kutala. Kasi beno, beno kubasika nde na kwiza kudila mwana ya Kolélas. Mais mwana ya bale ke na kunatila beno mfumu, bamfumu ya nkaka, bamfumu ya bawu Bamboshi. Beno kubwa ve na mutambu yina. Ha? Mutambu yina. Mutambu ya mwana ya Nyuma Zalai, yina me kusala na nkadi ya mpemba mutantu mukuyu. Yina me kuyiba mbongo ya bwala. Yina me kuyiba ba passeport. Mukanda yina ke kupesaka beto luve ya kukwenda na insi ya nzenza, ya ke mutindu livret ya nge, yina ba ke bokila passeport. Yandi me kuyiba yawu mingi, yandi me kutekisa yawu. Bantu ya yandi mosi me kukanga même yandi kuna na boloko kuna na Congo. Yandi me kusala na Henri Nzombo. Beno zaba Henri Nzombo ke nani? Yina vandaka mbazi ya nkadi ya mpemba to ministre ya bawu. Yandi kusalaka bamvula 25 na ministère to na dikamba yina ba ke bokila ya ba eaux et forêts to ya diambu yina ke kutalaka bamfinda na bamaza. Bayinti ba ke kutekisa bimvwama ya bayinti ya bawu Bamboshi, yina ba ke bokila Henri Nzombo. To pasteur mulongi ya bale mpe vandi kusala na yandi, yandi mpe vandi kubaka lumeya ya yandi na ba poche. Wo, ba passeport yina na mikanda ya Mouébara, yina nkadi ya mpemba mutantu mukuyu ti me tuba ti, oh, beno kupesa ve yawu na bana ya Sud. Kansi yandi, mulongi yina ba ke kutuba pasteur yina, me kubaka yawu, me kuyiba, me kutekisa, me kutekisa, me kuzwa lumeya samu na yawu. Kansi nge mwana ya Sud, nge me kukondwa kuzwa mukanda yina kupesa nge luve na kukwenda na insi ya nzenza. Yandi yina Bamboshi me kufilisa yandi, me kutuba ti, oh, kwenda finga Pongi, kwenda finga Kayi, kwenda finga Birangi. Lakisa bawu ti ba kele bantu ya imbi, ba ke na kuseka Kolélas ke na kufwa na mfulu ya lupitalu. Beto kusala kaka kiyenge ya inza ya mvimba, beno ke kota na kati ya calendrier ya bawu, na kati ya ntangu ya bawu. Yina beno kota na kati ya ntangu ya bawu, bantu ya Pompidou ke kusemwa diaka nkadi ya mpemba mutantu mukuyu. Yandi ke kumena kuna bamvula diaka 5 ya mvimba. Na bamvula 5 yina, menga ya mwana ya Sud ke kutatamana na kudanda mutindu kaka maza ke na kubasika kuna na ba pompe ya beno kuna. Mpasi na mpasi, batata na bamama, ba ke kukubama kuyidika kibende ya kunata nyoka ya bayintu 10 ke kubutama kuna. Nge na Sud, nge ke kudila, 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 kudila. A nge na kuzwa mvutu asiki mpia. Ni kuna nge ke kukanisa ti, ah! Bana yayi tubilaka kwani beto yawu.